Adobe Illustrator CC. Keyboard shortcuts for Windows. The following list includes some helpful shortcuts for Illustrator CC. Selection. V. Direct selection. A. Magic wand. Y. Lasso. Q. Pen. P. Curvature tool. Shift plus tilde. Type. T. Touch type. Shift plus T. Line segment. Backslash. Anchor point. Shift plus C. Add anchor point. Equals. Delete anchor point. Dash. Rectangle. M. Ellipse. L. Paintbrush. B. Pencil. N. Shaper tool. Shift plus N. Scissors. C. Rotate. R. Reflect. O. Free transform. E. Perspective grid. Shift plus P. Perspective selection. Shift plus V. Warp. Shift plus R. Width. Shift plus W. Eraser. Shift plus E. Mesh. U. Gradient. G. Eyedropper. I. Blend. W. Scale. S. Column graph. J. Shape builder. Shift plus M. Live paint bucket. K. Live paint selection. Shift plus L. Artboard. Shift plus O. Slice. Shift plus K. Hand. H. Zoom. Z. Color. Gradient. Default. D. None. Slash. Toggle fill slash stroke. X. Swap fill slash stroke. Shift plus X. Symbol sprayer. Shift plus S. Toggle screen mode. F. Create a document. Control plus N. Create a document from a template. Shift plus Control plus N. Open a document. Control plus O. Place a file in the document. Shift plus Control plus P. Open the Export for Screens dialog box. Alt plus Control plus E. Open the Save for Web dialog box. Alt plus Shift plus Control plus S. Package the document. Alt plus Shift plus Control plus P. Open the File Information dialog box. Alt plus Shift plus Control plus I. Print. Control plus P. Exit the application. Control plus Q. Open the Color Settings dialog box. Shift plus Control plus K. Open the Preferences dialog box. Control plus K. Repeat transforming objects in perspective. Control plus D. Move an object. Shift plus Control plus M. Group the selected artwork. Control plus G. Ungroup the selected artwork. Shift plus Control plus G. Make a clipping mask. Control plus 7. Select artwork in active artboard. Control plus Alt plus A. Deselect. Shift plus Control plus A. Reselect. Control plus 6. Select the object above the current selection. Alt plus Control plus. Select the object below the current selection. Alt plus Control plus. Make live paint. When using the paint bucket tool. Alt plus Control plus X. Zoom in. Control plus equals. Zoom out. Control plus. View all artboards in window. Control plus 0. Show slash hide artboard rulers. Control plus up. Show slash hide smart guides. Control plus U. Show grid. Control plus. Show slash hide align panel. Shift plus F7. Show slash hide appearance panel. Shift plus F6. Show slash hide color panel. F6. Show slash hide gradient panel. Control plus F9. Show slash hide graphic styles panel. Shift plus F5. Show slash hide info panel. Control plus F8. Show slash hide layers panel. F7. Show slash hide stroke panel.
Ctrl plus F10, Show/Hide Symbols panel, Shift plus Ctrl plus F11. Open the Character panel, Ctrl plus T. Open the Paragraph panel, Alt plus Ctrl plus T. Show/Hide Transform panel, Shift plus F8. Show/Hide Pathfinder panel, Shift plus Ctrl plus F9. Add new fill, Ctrl plus. Add new stroke, Ctrl plus Alt. Add a layer, Ctrl plus L. Add a layer while opening the new layer dialog box. Alt plus Ctrl plus L.